Phanthok songmi, sada pengphimi, laiphang bai ohai pengphimi, no jotono khakchangha. Aini kairing khe naidi, aini kairing spo spo bodima kairing yo ma chu, aini kairing le bo se. Kairing yo khe chu tom sa, bo se aini kairing le. Norok joto nai tongnai rokno khakchangha, tre waha no ma saphio like, comment khlaigra di hinkhe. Mai kwlwi twi ma rok kha abo se. Abo. Bo bai se mai kainai le kholja bai. Bo bai se kaio ale chini pai rok pho kwrwi. Mo khe bo. Khakchangha norok joto nai tongnai rokno. Abo kwtai chok khe wngnai khe ang bo channel bagra se kwtai chok khe wngnai khe. Saja kaham mai kailaimo. Ata satungmi mang lai kha omsa lengmo bai jang mai hok khuimo bai khe jepho doma kailaimi mang kha omsa. Jepho video lamo rok phano slip pai. Ohai bai laiphang pinai. Bo khe ohai. Bo khe ohai, jang bo khe laiphang. Ohai sa khui sing pinai. Thamso khe bo waisa thamso tham aswk thok thai nai ya. Ari ya khe best wng le mano. Mai hok khui ni mang khalai kha, mai kai ye saja kalai ni. Thamsok thang se, waisa thamsok tham, bo haping berai lama yani sle tham lengmo bai mai hok khuimo yang ye. Phanthok le je chadui nai phaiha kaha. Pingma muilo mandar ye khra khe pingnai. Phone tolai wa. Ohai bai laiphang pingma spo spo thoyo comment khlai radi norok joto aini Facebook friend rok like pho khedi comment pho khedi share pho khlai radi waisukma bai khe laiphang bai ohai ping chamo. Tini saja le jepho bethano thoknai ha hino ma chongha norok spo spo le cha comment khedi. Ping twi o abo phanthok songmo khe karwi ya abo lai bol twi mama. Pingmo rok suphik paiye lukhlai ha, takhe mai chatma ready wng lai ha, chwng start khlai ha, saja rok mai hok khuimo rok le ari samaya kam tang phuk rok le. Akhe jepho mama dolai sa jepho kachak khe ohai songmo rok pho jepho paulai kha msa yakgu se la wng ye jepho tikhlai kha yang pho video pho khiruk ma ya wng kha tham sa chapai pho je no sak ma tong sa. Khakchangha joto aini Facebook friend rokno aini video no chak like khe comment khe ta paulai di.